Yamadoda nakukhwalo eza nendaba Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Nkosi uyamthanda uMahlalela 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 Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Nkosi uyamthanda uMahlalela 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 Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Uvela mniki Nkosi uyamthanda uMahlalela Yabudisa uthi wenzeni ngamabosi Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki 350 Uvela mniki 350 Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki 350 Uvela mniki 350 Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki 350 Uvela mniki 350 Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki 350 Uvela mniki 350 Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki 350 Uvela mniki 350 Nkosi uyamthanda uMahlalela Uvela mniki 350 Uvela mniki 350 Nkosi uyamthanda uMahlalela Sure! Hey, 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 hey! Sure! Unani madoda, binani bafazi, yabuya indodana. Sure! Ndizele mna, ndizele mna, ungendinje. Ungendinje.
lo mixture. Yeah, ikhona lo mixture ikhona. Hayi sizwe zakuthi yimincili ndimi apha njengotata lomfana. Bafo noJola uNosibali. Nawe mnakwe. Ndinabantu abaninzi apha abasuka phaa kulaa ndawo ndixelenga kuyo. Lo mfo ndithi kuye bawukazi bathi Silver Fox xa bembiza pha. Uzapha emva kwam. Uzapha emva kwam. Kukho ke nabafo ababini basemetela bakhaphe abamelwane bakamama. Caba ke ucinga useyikhansila uthe hambani phambili ndawuva ngani imeko ithini ulibele bakaseyiyo ikhansila. But bafona Jola nabantu bonke balapha. Le veki ke ayikhange ibe ntle kuthi ayikabikho ntle ncam. Kodwa kuthixo sisambulela. Umama usesibhedlele. Uadmithwe ngolosibini. Umthandazo ke bendicelile ukuthi kubumbi Thobile. Jonga uba le cherry uyayifuna kayilinde manje kesiqale sigqithise lo mzukulwana wayo. Then emveni koba sigqine ngomzukulwana hayi ungamthatha uhamthathela ntoni. Ucinga uzomnye umfo wayesithi kwam yemani naphina ningcwabe nini pha kokwenu. Heyi kumnandi ningcwabe kokwenu. Andivusi mani kulaa mingcwabo yakokwenu. Fine. Umama ke wadmithwe ngolosibini usesibhedlele uyachacha. Kusukela ke ngoba sizakwazi isifo sakhe sithini. But into esiyibulelayo ke bawukazi kumanyanga kuthi kukusipha nje chance singafumani ifone call letter akavukanga. Sikwazi ukuqhuba umsebenzi womntana. Kuba ke lesesiqonda le date 26 singake sibe sengxakini. Ayikhange ize lula ke le date bawukazi. Uyakhumbula ke ndanditshilo ku kukho aba bantu xa bethe kuzakwenzeka le nto ngale mini. They just don't care noba kwenzeka ntoni. Ubhuti bafo ke bomama abavela igama lithi bhuti bafo. Kunozakuzaku wam bawukazi. Ungumhlobo kabazala ungasekhoyo. Ngaba ke bumgqithisa ndathi ungutatazana. Hayi ungutatazana. Kuba nonina abantwana bakhe wabayaleza kakhulu. uJola ke yenye amadoda endidityaniswe nayo kwangu bafo lo ekufikeni kwam apha eKomane. Fike eKomane ngo-2000. Bene akathwa ke kum apha ndiyenkomere xa eza lapha ziqheliseni zithi ikaka yaphi eza lapha zitsho ungazingatsho ke funeka uyazi uba usengxakini funeka ukuhlala. Andinanto ininzi endizayithetha kulo mntana. Kuba ke ndiphethwe nje lilunda Tafox. Inyanga kaOctober khange ibe mnandi kum noSeptember. Lekwekwimbele kuba idate. Ndathi kuye mani wangxama kangaka wake woluka. Tyhini yafika imini wahamba umntana. Nanku umntana ubuyile. Khange sefrantiya khange semuthi. Esona zintathu qha mntanam into endizawuzitsho. Eli gama lithi Esona nelapha
yakho uShweni ligama lakho kuphela uBhedla laba bantu ungabaziyo ba representwa sithi bababizayo uzobazi nawe so ke kwinto yonke ozayenza apha ebomini uzudlalise njengela gama lithi Esona xa but uShweni yena ungadlalisi ngayo and once ureach eso stage sokucinga into yokuba ufuna ukwenza loo nto uzukhawuleze usisondeze sikuncedise sikuse kwa-home affairs bakukhangeleleni isenini then ke ngoku loo surname intsha uzaba nayo uyidibanise no-Esona wenze yonke ke le nto ufuna uyenza silindele iziphumo zakho mntanam ngoJanuwari asizudana tata ulitshama-tshama benditshilo mos apha emanqabeni singabantu abaneshori ya oosasa aba siyabathanda noosese short break asikolwa yiyo siphume esikolweni kwi-evening classes thina asiphume nge-short break ndifuna ukuthi ke kuwe mntanam i-installment yakho yokuqala yobomi eyi-commitment yam ngunamhlanje oritshe i-18 years kuyo wathi ucela khange uthi ufuna uba yindoda uthe ucela uba yindoda ndathi kuwe uzayifumana mntanam loo nto siyigqibile loo installment ke yokuqala eyesibini ke uzawuhamba ngoFebruwari bheke esikolweni phaya esikolweni awuyanga yawufundela mna uyofundela into yokokuba after 4 years ubuye uzozimela wenza le nto ufuna uyenza ungayi ke phaa mntanam beyi-4 years beyi-5 years beyi-6 years ndiva abantu besithi hey lo mntu akaRay ufundela uba ngugqirha Ray lo mntanakho sengumnyaka wesi-8 nje awukasibizi nje kwigrade uzawuba ngugqirha ngaba gqirha basupha kanti umntana wenza ezinye izinto phaa uthi xa umbuze uthi no dad I'm finding nothing challenging I'm not expecting that from you ke mntanam I'm not expecting that from you. Before it does not challenge, it must first challenge. You get over it, you have it in the head, awuqhubeke. Uthe utata omkhulu wakho izolo phambabe khange uaplaye mosiba ndibe ngumzali wakho anditsho khange uaplaye uvele wava kuthiwa nditata but apha ebomini abantu okwazi ubakhetha ngaba bantu kuthiwa zitshomi friends can make you friends can break you kuthi bafo abantu abaninzi bacinga mhlawumbi ndikhule right intofo uba ukazi ndimbuku yasecaweni utatam wandikhulisa ngeza 50 cent ndasikhutshwa kunamarhamente amaninzi agcwalisileyo kule nto ngeza 50 cents ngenyanga wabhubha eyipopa eyi-church mouse but the only chance managed to give me into yoba at least mandibe ne-starter pack starter pack sam ke kukuhamba ndiye kwa-teaching ndabuya ndatitsha ndaziqhubekekisa so abantu abaninzi bacinga ke ndikhule ngesilver spoon ndidla ngowuthi ke xa ndithetha nabantu
ndizawutshomanela ntoni nobhubhafo ongenamoto. Afunekanga nditshomane nobhubhafo ongenamoto, but at the same time tatulichama-chama akufunekanga Esona utshomane nam kuba ufuna uqhuba imoto yam. We can be friends, but our properties do not form part of our friendship. Ii-properties zethu aziyo part ye-friendship yethu. 3 things ke mntanam endifuna ukuxela zona. 3 things. Aninzi ootata bagxalathelena apha obhubhafo bayayazi uba bazawuthini. Andinamntana ke ndifuna ukucela kula madoda la. Ndizawusebenzisa eli gama lithi ndoda. Uba awukayigqibi 5 years uyindoda ndicela ungathethi nomntanam. Uba awukayigqibi 5 years ndicela ungathethi nomntanam. Okwesibini, kule nto uzayithetha emntaneni nam, makathi ke within the next 3 months ayifunde apha. Ndithetha ukuthini ke xa ndisitsho? There must be something eza kuinteresta umntanam apha kuwe. Lastly, akufunekanga uzube nomntana oyindodana, but ukuba nomntana means a lot. Apho ke ndiyakhona xa ndizawuqukumbela kubafo ndinikezele kuwe kwam. Kukuba mntanam ndithi kuwe ndinebhongo neqhayiya ngawe. Le 20 nto days uyihlele phaya khange amanqabe uwahlaza, khange obhedla wanyelise ngabo. Ngomso nangomso omnye uzawuba neetshomi ezindala, uzawuba neetshomi ezintsha. Kodwa ke there must be a particular nto oyikhethayo kuyo. Ayisancedi ke ngoku into yokuthi uzungatshomani namakhwenkwe. I-choice ibasemntwini, work without decider okokuba uzawukwenza kanjani. Ndicinga into yoba ke mntanam ngaloo ndlela emva kwemini Esona xa uhleli apha umamakho esenza amabhongo akhe, ndizamkhapha. Yi-installment yethu yokugqibela leyo endifuna wazi into yoba njengoba uzawubheka esikolweni get somebody to put it on. Get somebody to put it on for you. Installment yethu ke uqala Esona yile yesikolo sikhethele zona uyakhusa. Eyesibini ke yile sizazoyiqhaqa apha yokuthi kuwe sicinga thina we've done what we could. Esinethemba ke mntanam awuzudanisa. Bobhuti bam ndinikezela kuni. Inkosi tata zam. Uzithatshile into ezininzi apha uBhekile. One, into yobudoda ke ayikowuya entabeni qha.
efana nebehavior iyakulanda ke yoba what company do you keep? Isanoba ne-effect years. Sonoba wena umuntu andifuna nami ke sometimes ngifuna attribute le nto kuthiwe hayi unjena because of ichomi une-independent thinking so sonozikhethela right narwrong kule company oyikhiphayo. Qha kanto ndifuna uyithetha into yoba ayikuniki gunya ke into yoya entabeni yento yoba uthi hayi ngoku ndiyindoda ndizawuba ne-authority yokwenza u-A, B, C, D. Abanye mhlawumbi aba-A, B, C, D babe benxaxhile kule nto kumele uba uyayenza as indoda. Kukho ilanguage mos apha esiXhoseni ethi uyinja. Xa kulento uba uyinja iqala ekuthini le nto amakhwenkwe phaa kudala akakayi ke esuthwini asoloko ebehave ngendlela ethile, hence eli gama lobunja lisoloko lattributhwa emakhwenkweni. But ke ngoku funeka ulumkele laa nto yento yoba uzawuthini xa uyindoda, because xa uyindoda ngoku funeka laa ndawo iyinja apha kuwe iphele. Ungaphinde kuthiwe uyinja ube yindoda. Indoda ke uzawuba yindoda because of isimilo or ibehavior yakho. Mna yiyo nje qha into endifuna ukugxila kuwe because zonke nto azibhalayo ubhedla sidibene nesikolo nento no-achieve ezi zinto kufuneka or i-intention ikokuba abazali bakho ba-intend buzi-achieve. Awuzubheyivelwa ngabo, uwe ozawubheyiva for into yoba uzi-achieve ezi zinto. So ngamafutshane kuzafuneka laa ndawo apha kuwe, laa element yobunja iphele tu ube yindoda ubehave kahle. Yibehavior in-a-nutshell yonke le nto. Akukho nto inde mna ndizawuyithetha kuwe. Ndizawuthi nje xa uhamba noba iphumi ke imali yebhasi apha kodwa uzawulasa ulase ukhwele mhlawumbi khona noba yiteksi kuba iphuma imali yebhasi ngaba yeyibhedile kodwa ke ulase ude ufika esikolweni nethemba kodwa uzayofika. Enkosi. Hayi, sorry. Kule ndawo kunywa kuyo kulela abantu ufumana ithuba elinje maqala ndizawusekha mna ndisandile kwamanzana ekhaya uphuma lo mfana umakhulu wakhe kulela kufumene ithuba lokuba ndithethe nalo mntana. Esona namhlanje mntanam uqala ubudoda uyona ubudoda ijeni. Into ozawuyenza kusukela namhlanje ubheka phambili yiyo ezakubonakalisa uba uyindoda. Okwangoku awukabiyo ndoda, ungumqala luhambo ubudoda. So ke ngoku sizathi xa ezi nto uzawuzenza kusukela ngoku uzawuthi xa sibona sibe yindoda ke ngento ozawuzenza otherwise awukabiyo ndoda ngoku. Ndifuna ufaka inafika kapha kunini abantu batsha naxa ndiyalanda andibhekisi kuwe wedwa akomnye umuntu onoyibona le nto ndizayithetha. Abantu abatsha ndiyababona bayafunda kunjanje bafundi kodwa abasondeli nosondela kuyagqithayo. Funa ke niyiqwalasele loo ndawo because ke funa ke kuye enampu kulaa nto kuthiwa yi-national show yalapha eSouth Africa. Khona i-national show ye-agriculture baphaya ngoMeyi. Iko ke niye phaa
nizowubona le nto kuthiwa abantu batyebile abelungu batyebe ngomhlaba wethu. So mhlawumbi uba ningabani nisiya phaa ningayibona le nto uba thina i-agriculture inemali, mhlawumbi nizotsho niyifunde kuba kaloku ezi nto sizityayo zisuka kwi-agriculture. So ndiyayifuna ke loo nto nina abantu batsha uba ke nilithathe eli khondo le-agriculture. Xa ninoya phaa ningayibona nto zithetha abelungu batyebile baya ngee-private jets nabo phana iba ngathi kuseteksi rank yenzeka ethafeni kanti. So iyafuna ke ezi nto sizibukele sijonge iindlela zokwenza imali ayinyanga kuba loo nisebenza nje nifundele imali. So neli cala le-agriculture ndiyarhalela uba ke nilithathe ikhobe nina abantu batsha ndizofundela kwicala le-agriculture. Into ezawuyenza ke mfana wam andikunika mali ndizawunika imali uba uthenge idatha ukwazi uba ufunde neento zizithetha mhlawumbi kunikwe izinto zenzizooGoogle mhlawumbi ungagugula uyibone le nto zithetha ngayo. Nami mandizonwapha madoda ngoba ihlelo selihleliwe. Uluteka liba kodwa kodwa hayi ihlelo ihlelo. Ima apha njengosihlahla igama ndingwandi ndingulanga lokulunga. Abona ke akuthiwa ngulanga lokulunga xana umosha ndiyayivala yonke into engunomoya kufake elo langa lonke nitshe nonke kodwa ndingashiyeke mna. Ndizawuthetha nje kancinci njengoba nithi nguEsona lo mntana mna ndithi nguSoso. Lo mntana ukhula phantsi kwam, umama wakhe ukhona. Mna bendiquqa phaa esikhwetheni ibefuna ukoluka le mali khange ibe yikwekwe enjengelele ifune ukoluka. Ndavuma ke mna ke uba wolukile ke ngokuSoso. Ndifuna into entathu kuye. Ndifuna abe nesidanga uSoso noba sisantoni. Isidanga akasosidanga sokugeza, sisidanga sesikolo. One. Okwesibili ndifuna uSoso njengoba usandithetha khuluwe ndiyeke nge-agriculture. Ndifuna uSoso abe neenkomo iphela, abe nemfuyo ukwenzela uba azokwazi uba indoda. Awubiyondoda ke ethe andithethi nani madoda angenamfuyo awuyondoda. Uba ke uyayitolika robo kokuthi ke uthe uyikwekwe ikuwe ke naleyo sadumane esitratweni. Ndifuna ke mntanam Soso uthi xa uhamba phaa ube ngubhedla, ube netshaba ngubhedla. Yena ke lena into uzayibekela ukwakho inkomo. Vele qha ke ngoku ayidibenanga nekhankatha. Ikhankatha lawubhatalelwa ngoba belisebenza. Vele Umbandla lendlu nasinapha ententeni. Okokuqala ndiziva ndithobeka kakhulu uba ndizoba lapha.
ekhaya apha njengesitsho utata lapho hayi uba ufuna ukuthi GM ngoku uThixo unemimangaliso. Esona form singobheka manqaba mhlawumbe lokwecala nekulo aniyazi lo mbamba izinkosi sizinkosi siphethe kwalacala singobantu abamnyama. Into emna endiza kuyaleza yona kanje le yoba bathethile nomntakwethu uthethile iminqweno yakhe. Zikhona into ezikhomona apha phakathi kwethu nomntakwethu. Nama ndikhula ngakho mama encapha ekhaya. Kodwa bekubakho into esoloko ithetha ke thina sikhuliswe kakhulu ngoomama babengqubana ngalaa xesha sasikhula. Ootata babephangela maye. Umama wayeba nento ayithethayo xa sawuhamba ngexesha sesawuya esikolweni. Athi mntanam uzungasihlazi. Yabona ibihlazo awuloyiki. Ameni uwenza nje. Njengoba uzawuhamba ubheka eyunivesithi. Uze ungasihlazi phasi nabanqaba. Uyazi ngoba ngaba unozakuzaku weli khaya lakwenu, unozakuzaku wesizwe samanqabe sonke phansi. Okwesibili sibahlonipha abantu. Umhloniphe umntakwethu. Ucaphula ngapha eBhayibhileni ngoba iBhayibhile ithi beka uyihlona nyoko ukuze imihla yakho yande. So iba yi-choice ke bantu. Uba umekanga uyazi kakuhle uba uligqirha imihla yakho soyikhathishile. So uyazi uba inkathazo yenze ngokwakho. Mhloniphe umntakwethu. And ndingavuya into yoba xa somdala uye ngapha emqandweni. Uzawufika ndikhona phaa unamkugusha ungayifumelanga ngapha. Uwawufika phantsi unika inkabe egusha phaa ufika ubucaca ubufikile ngapha emqandweni. Wabona amanqabe ndiza kujikelezisa phaa mhlawumbi isizwe samanqabe awusiqondi kakuhle. Uzawubomba kulanjwa kulandayo kuthiwa kwaBomvana kuthiwa inkomo itheka ngebhatata basilambe. Ngala xesha labanongqawo sithi nazasizithathe inkomo siyosifaka elwandle. Sayiboma intsomi le yayithethwa yilaa ntombi kamhlakazi. So ngaloo mwazi wekhanjo ungasihlazi. Yani izithethi bezithethe labo budoda isenjini luhambo hayi sisiqalo esi sobudoda. Ayonto ubuqaba. Ungengobugqibela. Uze uhambe umhlonele uThixo. Andinamazwi angako endizawathetha mna ndizabhekisa nje loo mazwi ngoba ungasihlazi. Mandibulise nami kotata, ndibulise nakomama abakhoyo apha kweli khaya lamanqabe namhlanje. Sizowuthetha phezu kwakho. Mani usiva mos utata kubhedla manje sithi Jona. Ndim ndodwa uJolo khoya apha. Noba bakhona abanye bazemva kwami. Mna ke botata ndinento enye ndisoloko ndiyithetha. And ke le nto ndiyayithanda uyithetha. Uba ndinayithetha namhlanje apha kwaBhedla ngaba ndiphazamile. Kunyanisiwe kuthiwa uEsona uqala uhambo lobudoda. Apha solukile sonke. Ndidla ngokutsho soluke sonke apha. Kodwa singomadoda sonke. Uyabona ke le nto ndiyithethayo yilaa nto ibithethwe nguMpila. Kukho abantu oluke aphinda abuyele emva. And ke nina noluka ngexesha elibi sekukho zonke izinto ezidodobalisa ingqondo. Mna uboyazi uba ufuna uthi uyindoda kodwa uyindoda yenza into eziphambeleyo awusoze ube yindoda kum.
indoda enda ayinawutshaya itsofu kodwa ngumntu orayithi. Indoda ayenzi loo nto leyo. Indoda okokuqala ayibe inqandwa. Awube unqandwa xa uyindoda. Ubunoze ugcine nje loo nto. Indoda ngumntu wediscipline, ngumntu othanda into ezintle. Ilizwe esikulo ligubungelwe ukubethwa koomama. Oomama babethwa ngabathandana nabo, babethwe ngoonyana babo, bayabulawa, kwenzeka yonke into. Ngisoloko ndizibuza umbuzo noba ngamadoda nyhani ayenze ezinto. Uba ke se-honest ngale nto yobudoda, ifuna ke sizibhenge into yoba inoba singamadoda nyhani na. Xa sizawuthetha phezu kweSona sikwazi ubetha abafazi, siphinde sithi singamadoda, ikhona le nto ingekho rayithi ngayo. Bendisithi ke mandizoemphasize loo nto mfana wam. Ufunda okuxelwa ngakwaye ofunda ncwadi. Angafunda endabeni ayidigri. Sinabo abantu abanedigri qha abanangqondo still. It goes back to kulaa nto ediscipline. Indoda ngumntu ochobikileyo ngokwenza izinto. Nokuchubeka xa uyindoda. And ukuchubekile kukho izinto zazinqwema kuze ungazenzi. And xa uyindoda ke awuhambi usitya utye noba yintoni. Funa umapho nje kuloo ndawo mfana wam. Xa ndizawuhlala phantsi ndifuna ubulela into yoba ungomnye wamadoda abuyileyo esuthwini angakangabe inxalenye yezitatistics zaseKrisani. Ngoba kukho into embi eyenzekayo eyokufa kwabakhwetha esingayazi uba kwenzeke ntoni. And ke loo nto ufa kwabakhwetha asube siyosulela koomama because funeka ke sithethe inyani. Usoleko lwabakhethwa lubangelwa bububhetyebhetye bethu. Simple. Funeka sibe honest ukwenzela ezintwana ziyazi into yoba njengomntu ngokuthiwa uyindoda uzawujongana nemicelimngeni yobudoda. Yabona ke xa ndiphinda ndizawuhlala phantsi ubhedla kamandi uyenze kakuhle le yadi yakhe apha. Indoda ke ayibuyi itsiba amacingo ibe isityisoporo zayo kumnyama abantu belele. Ndiyayazi ayikho mnandi le ndiyithethayo because kukho amadoda angalaliyo kodwa athi angamadoda. Enkosi. Enkosini bakhuluwa. Kodwa ke zizo zakuthi noko ayonto yetshomi le. Akhona namanye amadoda awuke ndivulele nje abantu noba babini bathathu bakhe baphosizwe emveni koko kwesizokwazi ukulungelela ezilandelayo. Akhe ke ndivulele indoda ezivayo nenye ezivayo nenye ezivayo sizokwazi ukuvala ke. Thina jola amadoda atya abanye abantu belele. Kwenye kwathiwa kuyo ebhuti sithi bhuti kodwa mna ndifuna yazi uba xa ndisitya ndivubisele epleyiteni andivubisele emlonyeni. Kame kancinci kaloku mandibulise bodade, ndibulise nakoomama kwelaa cala. Andizuba mde, kuyacaca uba kudala kuqhutywa. Ngufaka lo umehapha uNyawuzi. Njengoba ndingena nje siyafika sisuka emetele. Andihamba ndedwa ke, ndihamba nobrother wam phaa. Sithe make size nathi kodwa ke sihambe kamandi kuba sihambe safe sazofika safika ngexesha elirayithi. Kodwa ke unobangela
na kuyawuhleli pha kule age ndikuyo nami kungekudala ndizawuba naye owesibini ozawuhlala njengalamhlobo welakuqala umna kuwe ke Kwala linye andifuni uwenza made noko kudala kuqhutywa umna xa ndibhekisa kuwe ndizawuthi ndingumntu ke othanda inkonzo and ndiyayazi into yoba sonke apha ekhaya sikhulele enkonzweni tamkhulu wakho bengumfundisi sikhulela phantsi kwakhe ke thina njengabamelwane kwelaa cala simetele ilizwi linye elisoloko lindisusa xana ndithetha nabantwana ngenxeni yoba nam ndinabo umnqweno wami into yoba baphumelele bomini ilizwi elithi beka uyihlo nonyoko ukuze yolulwe imihla yakho emhlabeni lilizwi elisoloko ndiliphosa ebantwaneni ngoba siyayazi sithi xa siqala ubabuka abantwana bethu basuka bethi kupheselele bebulawa zizinto ngezinto kodwa ke isoloko imithandazo yethu mntanami into yoba ngalo lonke ixesha uphuma kulaa gate uphinde ubuye usaphila ndifuna uthi caphu nje bazali bam ndinganilibazisanga njengoba ibiyi-Christmas izolo phaa ngezithuba zo-7 kwesaa sitrato sethu bekukho uMgidi obukhona lo mfana usuka kowabo kuba esiya enext kowabo efranti kuba kukho uMgidi kunjalo kodwa into ebuhlungu kwangepasi 7 njalo abazali bakhe babizwe sekusithiwa nanku unyana wenu lelapha phambi kwegedi insusile ke loo nto njengomntu onabantwana into yoba umntana aphume ejabula kowabo kanti akazubuya le nto ke ndithi sawusoloko sinibeke emithandazweni bantwana bethu ngoba ibuhlungu into yokukhulisa umntana xa eqala uqinga ngenxa yemeko esiphila phantsi kwazo asuke athi kupheselele ngoko ke mntanam ndinye kum ndithi ukuze yolulwe imihla yakho emhlabeni xabisa uyihlo nonyoko ihlo nonyoko ke ayingotatakho kunye nomamakho wonke umuntu olapha ongutata ngutatakho wonke umuntu ohleli apha emva kwami ngumamakho loo nto ke iyakubangela intsikelelo mntanam ebomini zithi nezinto xa zisiza kuwe ngenxeni yoba uphathwe zintsikelelo zingakwazi ukuqhobhozela zikufumane ndiyabulela andizubasa ibala iyawuchazwa ke xa iphelele yonke umngani wami uthi uyibeke yonke ungayitsali itshini ndiyabulela Mandibulela kumadoda onke bemi apha khange yeke laa nto ibithethwa nguBhele kodwa ke enye nenye uba ubungekho nalo mfana uphethe laa umbrella engakhange ubuye laa nto laa mfana uncame iholiday yakhe eTofox phaya emetele wazohlala wathatha indawo uKhumalo laa mfana besimbeka ngo-August wathi nzabalapha thatha umntanakho legumbagumbi zibikime iyawudlala ngo-8 ebusuku legumbagumbi uba izayifumana itshance yodlala kum uba izayifumana itshance yodlala kum bulelwa buyiswa ububulelwa ubulibhonga bonke Can we sit here?
ingoma sizothatha umntana abuyele phaya egumbini lakhe. Omama bazababhekela kancane. Otata aba bahlelela bazawuthatha isitulo. Siyeke maneza seSt John's. Thathe ezinyama masihlale apha sibheke ngapha sizokwazi ungena ngokuqhubela. Cela ingoma. Ndingumama kho ndiyakuzala ndobezotshiya ngathetha nawe Mbona ngoku esenyameni esempahleni. Sithathe isidala kumncumisa because ibhruwe kuyakanyanzeleka siyiqhaza. Bafazi ndizawunikela nomfazi walapha aqale xa sele ezawugqiba ungagqibi into ingekemi apha uzawuthi take over ke mfundisi. Omama ke ngabantu bamabhongo bazawungena bangene. Mna ndifuna ubuya umfazi wami esemi apha. Ndifuna ubuya umfazi wami esemi apha. Kwenzela ukuba ndizogqibezela laa pati yethu bendithethe ngayo. Beyond uzandikhapha ngoku. Uthathe ihelikopta ka Esona. Uzayikhwela ngoku apha eyadini. Ayizumthatha ebhomeni imzize endlini. Ndinekezela kwethu zamini. Twanini? Nabo mama ngabakho. Masiye Lloyd. Alikusana olungenani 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 alikusana olungen
yazi ngizokile nje usibane bathi akuba ndibuze loo nto Esona dewa kule ndawo uhleli kuyo ungazange lapha endlini kwafuneka ndithethile nawe ngoku ndixakile uba ndithetha ndithini lo mntu kuthiwa xa ebizwayo yindoda angazange ndisokolise ungekabili into umntanam uzayithetha ndiva nje kabuhlungu telokolosimandi yaqhubeka sinento noyithetha ayikho into noyithetha Esona It's all right. Kita lama. Tanga akuzuba mteke Esona I think sihleli iminyaka emi-18 sikuyana and sikhula nje ukhule ngohlobo ukhule ngalo I should think kwisizathu sokuba ube ngumntana wethu wokuqala apha ekukhuleni kwakho kwesoso uzawukwenza izinto because uyakhula you might change because uyakhula kuyo yonke loo nto mntanam iza kwahlela ezikhula apha ebomini uzundenzela into enye Esona uzundenzela into enye laa nto oko wayenza ukhula umnini oko waba ngumntu omdala waba abantwana bakulandelayo uzungaze utshintshe Esona aba bantwana nje bamanye bethonteleka besiza kuwe ezoqala kubhuti wabo uzungaze utshintshe uzubahoye ngolu hlobo oko bahoye ngayo ze sithi noba asekho Esona siyazi uba aba bantwana bethu bahleli apha usisiphiwo kuthi ndoda waba sisiphiwo semini and I believe Esona I have faith awusoze utshike mntanam uzaba yile nto siyaziyo uba siyinqwenela uba ube yini kuba uzawuthi ngaxa kufuneka umoshile Cela yinzwi botata. uzawuthi ngaxa kufuneka umoshile Esona uzusikhumbule mntanam uzusikhumbule iminqweno yakho nomama wakho notata wakho uzungaze usilibale going far mntanam mtinga ndakandini hamba bhedla hamba mpulane yakuthanda umakazi Mama sifulile yeye nixesha liyasitya. Mama nakuba baba abamunowa ndiyabulisa kumntu wonke olapha botata bulise
ngegama elihle likaYesu Kristu Nkosi yethu. Kuba kaloku funeka siqale ngayo. Kule ndawo ndime kuyo andikwazi uyala mna mfundisi. Inye into ndizoyenza ukubulela uThixo. Kuba kaloku Esona uphumile phakathi kwethu wabheka ehlathini. Phaya ehlathini kukho izinto ngezinto. Kukho ingonyama, kukho into yonke pha. Ithi nxa izulu lihlanganisa kuzawuna imvula. Ubonakale siphithizela kuba sicingela abantwana basentabeni. Kodwa ngoku simbulela uYehova Thixo embuyisile waphakathi kwethu uEsona. Siyambulela uThixo ke ngosiphathele Esona abe phakathi kwethu bazali. Kule ndawo ke Esona ukuyo mna ndikwazela ubusaneni ukhula ulisane elithuleyo. Wena ukhule ulisane elithuleyo lingakwazi ukulila. Umama wakhe besithi nxa endinike bemshiya kunye nam akalilo Esona. Sithi funeke bamcingele into yokuba ngoku unoba lo mntana ufuna ukutya. Lo mntana unoba ngoku ufuna utshintshwa inapkeni. Lo mntana unoba ufuna ngoku ibhotile yakhe. Yiyo ke ngoku lento ndithi mna andizumyala kuba ndiyamaza busaneni bakhe ukhule elisane elinjena elithulileyo elintumtum elinjena elinembeko obhedla ndiyabazi kuba banembeko bese bancinci bekhula. Inhliziyo yami ibuhlungu into yokuba umama wabo umampemvu umakhulu wakhe esesibhedlele ndingumelwane wabo ndibazi kakhulu. Yiyo laa nto ndithi ebumnandini bama kunye nathi, ebumnxini bama kunye nathi. Yiyo ke ngoku sincame izinto zethu emetele sathi masize kule ndawo sizokuba kunye nabo ngemini xa bekhupha umandleko wabo. Siyazidla sineqhayiya ngososo soso ungasiphoxa umntanam ungakulinga usiphoxa ubagcina abazali bakho kuba into abakhulise yona bakukhulisile wakule ndawo ukuyo. Namhlanje sizovuyisana kunye nabo. Akululanga abazali ukhulisa umntana ade abheke esuthwini abuye abe phakathi kwethu kuba bayatshintsha xa bephakathi kwethu. Esona ungasiphoxa. Ndithe mna kamandi mfundisi ndinomkhwenyane phaya ndathi kuye ndibheka eKomani wathi oledi ndithutha iteksi ezivele eKapa ndizabe ndidiniyo. Ndathi kodwa thina sibheke eKomani akhange athi hayi sizile sazoba kule ndawo. Ndathi ndiyawusoka uEsona ngale 400 Nkosi Esona. Ndiyacela botata nani bafana wonke umuntu masike sihloniphe nje nendima. Asithi masingancokoli kodwa noko masingangxoli ngoba imbeko yomama basinikile imbeko ngeli xesha bekuya lo tata. Ndicela senze nje lo msebenziswano kakhulu. Enkosi ma. Lapha sos. Umakhulu wakho mhla wayothenga inifomu yaseQueenstown sasisihla sinyukani mazi bakenzeni namhlanje. Ichukumisekile nyani. Sos. Akho nto ndizayithetha ininzi. Ndimbulela uThixo uba ndide ndafika apha ndidibele ntsondiva. Kukho into ezinje nakhona ndathi kodwa nakanza kufuneka ndizile apha.
ngenxa yomona. Yakulela sosi. Xa uke wayendisekwenza izokwazi ungakwendanga. Andibazi nyani uba kakubeza kwendanga namhlanje. Le nto yenzileyo isuke entliziyweni yam. Ndimele yena. Kotata, benilinikiwe ithuba lenu. Chala thingangqondo. Nondibiza ndicela uzobana nemali unikwe usoso. Sendibona enye into usoso ke ngoku uzawusesesithi kulaa nto Akamaleki yobani. le mali le nto ndiyibonayo usoso azange abe sathenga nto bana le mali apho bacele bayibeke. Ibani le nto. Akama ke mama. Akama ke mama. Khumani. Omama ingathi bathi bagqibile. Kanqande lo mfumani ubele kusana. Kanqande lo ubele kusana. Seke nimjike usebemva kwendlu madoda. Ake siqale simjike usebemva kwendlu. Sikhangela uba idisk ikhona na. Mama asizi uba salibazisake. Hey, madoda uyaphetha ekhaya. Banembeke. Kanini cela uzongapha icamva. Cela usijonge mntanam. I-installment bengithe kwezi-3. I-installment 1 yibhonda ngendlu sihlala kuyo. I-installment number 2 zizitadi zakho. And everything must challenge. Uyayazi mos isiko lalapha endlini. If the results are not favoring us, you look for another family. Ewe. Ayikho indawo ye-failures kule yathi. Awufundela uplease mna. That's installment number 2. Installment number 3 nangu mntanam. Ndim nomama akho ke abaya. Singame yonke into. Ya. Umntana wethu wokuqala. That must mean something to you. Yes. Ayikho ke enye into ke mntanam. Somebody will say, uyatefiswa, ushekela ibhoksi yomngcwabo umntana. Denzela uba mntanam within the first year uphangela. Yes. By first month yakuphangela. Ubuphangela lapho komani. You get out of my house. Uba ulapha endlini yam uyaphangela. I-rental by the time was hung after 4 years. So bhatal 10,000. I-rental. You cook your own pot in your own room. Tina, it's water and space. Electricity. This was a good. Oh, cool. Amandla siwanikwe nguphezulu. We don't have money. We will never have money. Because nabayifunayo basayikhangela. So who am I to think that it's abanayo? Xa ke usenza izinto zolo hlobo
part and your responsibility as a parent. Because ndiyavelana nesifo parents. Kumaxesha anje uvela umntana abuze uba le mama kwakutheni utata zangatshati. Kwakutheni utata zayotshata lowa umama. And there's two basic questions that you must answer to yourself and not emntaneni. Welcome, Ganam Clan, Yasemangabe. Is it? Drive and enjoy. Respect speed. Respect other drivers. Respect pedestrians. If Viceroy, next steering wheel, next seat was divine. Imoto ayiyi African. Yes, volume. Uba ufike wamisa kwaNorman. Misa ungene ukhube ukhwele uze ebhedini. Susuka kwaNorman uye kwaStololo. Susuka kwaStololo ubheke Zamalela. Suka Zamalela ubheke kwaMagogoza. Usuka kwaMagogoza ubheke ePhandi. Usuka ePhandi ubheke eNyobeni awuzubuya. Phinda ke mntanami. The car of that key that belongs to you. The car of that key that belongs to you is yours. Friends will go to where cars are sold and test drive. I had a test drive in the morning. Enjoy the ride. Come
khona elinye izangojonga elinye elijongileyo ayasela lijongile ngoku siyemoto 25 minutes Aniva. Oh, okay. Awujika naye lo mntana abendi ngaba bathe cwaka kuba babona umntana amankazana asengxakini ndiyawathanda but ndiyarespektanga kuba amankazana basokuthi abafazi bethu uhote uthi ongena engxakini nangobendona seyingasekho sawoda akho madoda akazageza njengangazanga imzini akuhotisa akuxelele ngomzi kodwa zangende ayanjalo ngoba ukazi awukhanya kwam umfazi
don't mind, oh no. Yo, man, something, no, no. See you down, Dino mono, cause I'm very close, na West Andana. Come on, it is so fast like thunder. So say, sit you gande. Utando lwe tu ndombi bring na jenga sambende.